TC Network ground report ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve, kei min ahile Thinthang Haokip. Tuni kho hi 19 Saturday 2024, tuni kho a hi nute in buffer zone atin jing nalai u vetsahna laiya gamu thei dinga mass protest against the forced attempt to tree passes the Kuki-Zo area kitin chi hi, date 13 nia, ini vat ma bong uva date 13 nia jong chu, chi Meitei te in force attempt ahin bol uva Thangtingmol kal dinga hung kisa u ahin chu, amahon ana extend kit uvin date 19 le ati kit uvin date 19 nia jong hi hung kal dinga akisa ji uva hi chilai mun Zalen phai mun a hi nute tampi in asang asang a simin mass protest against deilou vetsahna hi tunia hi sit-in protest abol u ahi ti chu amasapen a hetsahna kahin nei hin tin, chi sit-in protest abol ho hi hoitah a chi TC Network ground report na hi detail tah a ivet lha ding u ahin. Tuni kho hi akilemna lou khat chu tuni kho a hi go nasatah a ju a, tarpaulin ho ahilou le samaina kikhai ho jouse jong hi go avat phat na hi nute hi thang gam u ahin, nidang a date 13 nia tabang chun akisikhom thei pouve ti chu hetsahna kahin nei kit hin tin, tuhin hiche TC Network ground report hi vanneichan vetlhahna ana nei utin, aban le mun tampi a tou u ahin, tuni kho a hi Kangvai ahin, aban le Zalen phai a kipan a Kangvai ahin, Pholjang ahin, aban le date 13 nia chu Haosabung lang kisan a tou u ahin, chi Haosabung lang kisan a hi tou ho ahilou le chi buffer zone respect ding ahilou le buffer zone kijato ding political solution aumlou tah a hiche ho hi Meitei te toh chenkhom lou ding, amaho jong igamsung u chotlutsah lou ding, eihon jong amaho gamsung chotlutsah lou ding ti hi tuni kho a hi nute ahilou le eiho lamkai ho standpoint ahi ti chu hetsahna kahin nei hin tin, tuhin hiche TC Network ground report hi vanneichan vetlhahna ana nei u hite. Ale. Don't politicize! Don't politicize! Don't politicize! The hills are safe without! The hills are safe without! The hills are safe without! Panin lang na. Tara. Tuhin Zalen phai mun kalhung uvin, chulai Zalen phai hi date 13 ni toh tuni 19 ni a hi sit-in protest um ahin, chujeh a hi Zalen phai mun haosapi Nu Margaret toh chomcha kihoulimna ini nei diu ahi, kipa ume, naphat mun lutah TC Network teni pe nu. Kei jong kakipah e. Tuhin thudohna langin ana lut pai jing tin, amasapen a kahin doh nom chu ahile, chulai hi nakhosung u hi na, hitabang sit-in protest ho aum ni le ipi ti organize nakibol uvam ti hi nam mipi te anga hilchetna nabol thei diam? Hitabang nikho hi phat masa a jong tarik 13 nia um hitan, adeh deh in pan an nasatah a la hi khosunga VA ahin, Youth Club ahin, Women Welfare ahin, keihon kabol thei pen u chu, hilai a adeh deh a samaina kibol ho ahin, chule don ding tui ho na, chule amun amun a, ipi ham, dammo, ahilou le aboi um le chu ho chu boipi dinga kigongsa dima nute ho kakilhen doh uva, hitia chu pan kalah jing u ahi. Chi samaina kikhai ho hi na, eiho chun volunteer muntina inei uvin, volunteer jaolou a, ahilou le nangho kho youth club ahilou le VA naboipi jing ham tia nahin sei kit thei dem? Mun chom chom a volunteer ho adeh deh a kho keng ho ga ti le hen. Ga minphah dinga chu, ji khomun nom ahin, lei nom ahin, ahilou le YVA ahin, KKL Thangting Block hin, amaho hin nasatah a pan la jiuvin na. Hitabanga chu, ajeh chu youth club seh seh in ajo ding thil hilou jeh chun lhang sunga thil kibol hitah jeh chun na, kitho khom khom ahi. Chutabang sit-in protest um ding hi na, lamkai hoa pat a information namu diu katahsan in na, ipi jeh ipi ta chi Zalen phai mun hi ahin lhen u ham tia nahin sei kit thei dem? Hilai mun hi adeh deh a gasei le Thangting kalna dinga hi lampi khat ahin na. Kholjang jong ahin, chule agamlha diu a jong um in. Main road lampi hi masang lai boi masanga chu hilai mun hi hoitah a nasatah a attack ana bol u ahi na. Adeh deh a ga kisei le, kum khat vang vang chu 2022 hichea amol ahung kal u chu, kei jong hiche ni chun kathisan aphul liuvin. Ahung dan u jong chu ipi ham, masanga mol kal tabang hitalou u ahi na. Thal jong ahin kichoi liuva ahung u. Ahile gari Gypsy khat jong hiche lai a ving tah a ahin tol u chu kei jong chu kakitim lal uva kapen. Ahile amaho chu kikham u, ei vanga chu keiho chu nupi jat khat kaum jeh a ikichat uvin na. Le jam u hin. Hitabanga chu incident tamtah hi tuni phat danga ana sohsah ahi jeh hin na. Hilai mun hi lampi hi tinlou a poimo tah khat chu ahin, gari lama ahung u le atamna thei chan a hung kitol theina mun ahi jeh a chu, hilai mun a sit-in protest hi lamkai hon ahin gon u hinte. Tunia na, Zalen phai haosapi hina dol a, mi hung kikhom jat ho le na, mi nute ahilou le, hi numei ho hung kikhom jat ho hi na, nalung oi nam ipi ti nam tia nahin sei kit thei dem? Henge, kalung oi mama jing in ajeh chu 1250 na. Hijat hi, Zalen phai mun a nute mun chom chom a duty ahung po u hin, tuni hin gasei le, mei le go in na, ipi ham, go ju jong le nute tamtah in, hiche ho chu adou a, kot liu a na, ipi ham, amaho ding nopsahna hilou a, genthei tah a, adeh deh a eiho in separate administration idal nau hi, keiho jong kapanna thei chan uva nute ho jong tuni nikho a hi, keiho kho bou hilou a, mun chom chom a hung nute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei nalai jin. Kipa um lheh jing in, lai mun a, Zalen phai mun a Nu Margaret, Zalen phai haosapi in jong anam ngailut dan le Meitei te sunga thangtom dan ho le, ahilou le tuchung current i movement pen u angailut dan ho jouse hilchetna nam mipi te anga neitan, tua hi kihoupi ding eiho langa lamkai ho jong khat le ni in hol be kit nalai diu ahi ti chu kahin hetsah kit nalai nahiuve. Tuhin aban houpina ni che be pai kit utin, KSO representative langa Miss Gracie toh chomcha kihoulimna ni nei utin, naphat manlu tah TC te neipe jiuvin nachunga kipa thu kahin sei. Kei jong kakipah e. Thudohna ani che pai jing tin, chi gal idou uva hi na, eiho in force power iti diu ham, eiho hin volunteer nasatah inei uvin na, akhutia hile frontline dunga numei ahilou le nute hung kijang ji ho hi, godoi dai noiya na hung kijang ji ho hi, ipi lunggel nanei am? Mi tampi nasei le, gal laiya chu pasal le pasal kitham hih ta ti tabang ho jong, mipi tampi opinion hung um kha jin na, chi ipi lunggel nanei am ti hi amasapen a nahin sei thei diam? Ijo a nahin sei gal laiya pasal le pasal kitham hih ta ti chu. Gal hi fang ijat ham khat a kisat ahin na. Table khat ahilou le in khat isah ding ahi jongle, chungkhu a um ngai in, abang a um ngai in, akhum a um ngai in. Hiche tabanga chu numei ho in adeh a tuchung gal hi ivet ahile, numei ho panmun hi alen mong mong in, nidang laiya Anglo Kuki gal isat lai uvin jong numei panna hi, research bol ho in ichan ham khat in record ana bol doh uvin. Hiche tabang ma chun tuchung gal hi adeh in, tuchung Meitei gal a hin numei ho panna hi ichan ham khat a mu thei ahin, front ijat ham khat a gal ikap u, meithal gal ahilou ahile, education gal ahilou ahile, frontline a, ipi ham mipi apoimo phat dungjuiya, hiche phat dungjuiya nupi ho in apoimo dungjuiya i voice u ahilou ahile, eiho standpoint ho reflect bol thei ding ahilou ahile, tahlang thei dinga um ahi jeh uvin numei ho jong hi tuchung adeh in ipi ham akitom lou uvin, mun tina, phat tina hin apang uvin ahile, Hiche chu numei ho panna hinte tin jong kagel in, ijon asei bangin, pasal le pasal kikaptu thei lou ham ti chu, pasal toh pasal kikaptu thei phat aumin, hiche tabanga soft power jah phat aumin, mipi thahat a galdou phat aumin na. Chujeh a chu tu chunga hi numei hon hiche mun poimo laitah a chu panmun ala u hinte tin kagel e. Tuhin thudohna ni che be pai kit tin na. Hiche hi date 13 nin jong itou kit tauvin, aban le tuni 19 nin jong itou kit tauvin. Hiche outcome ahilou le a result na, nute tampi kisukhom uva, genthei thei a sit-in protest ibol kit u hi na, outcome hi itobanga namu am ti nan sei thei diam? Outcome hi sungtum kitung tabanga mu thei chet in um hih hen lang hijongle, narrative war langa hi chan ham khat a thu asei ding, hatah a ging dingin katahsan in, ajeh chu chamna kadeimo u ahipon, hinla chamna hung lhun masanga chu justice na, thudih a vaihomna hung lhun kadei u ahi ti hi ivetsah u na bana hiche tabang protest ho a hi hatah a isei phong u ahin, hiche chu mit a mu thei hih hen lang hijongle, hoilai ham khat a chu aginna ding dol mun ho a chun ging jing inte tin tahsan e. Nangin na, tuin thudoh abana ni che be kit tin, justice pen hi na, eimite a dinga, Kukite a dinga justice pen hi iti na define am, ipi ti definition napeh thei diam tia nan sei kit thei nalai diam? Justice itiu hi tua victims ho in amu ding dol u amu khat ahin. Hiche ho jouse sanga poimo chu ipi ham itile ithum u territorial administration, separate administration itiu, eima gam a eima kivaihom ding ti chu hipen inte tin kagel in, chujou tengle lamkai hon Government of India koma jong keihon kathum u 239, Article 239A noiya Union Territory hi kadei uve ti ahin. Hiche hi eiho tu le tu a dinga justice i define na thei pen u ithum u, hiche chu hipen inte. Tuin thudoh abana ni che be kit tin, nangma opinion langin khatvei galut tin, lamkai khat nahina dol in na. Hiche justice nati pen hi ichan geiya kinepna nanei am tia nan sei kit thei diam? Mihem kinepna neilou ahi, kinepna neilou mihem chu athisa tabang ahi na. Mihem in ibol dinga lom, ibol tengle, ahin pe ding pa, ahin pe ding nu in jong pe dinga lom ahi, ahi ti phat le ape ding ahi. Hichea chun kinepna lentah vang kanei, hinla preparedness ground a ichan ham khat a, amipi ho jong, keiho le keiho kivaihom thei kahi tauve ti vetsahna dinga lamkai thusei ngai apoimo teng jongle lamkai thusei ngai angai in, chujou tengle lamkai in jong mipi ho, ka mipi ho hi ipi lunggel anei u ham ti hetpi jing angai in, hiche teni chu hoitah a hin bol teng ule, ka kinem lal poi, kon het jing le thai ahi jong ka kinem lal poi, hijongle khatvei nikhat tengle vang chu hiche thum u hi mu teitei diu ahi ti chu ka kinepna ahi. Tuin thudoh abana ni che be kit tin, Injo a khotol haosapi in asei banga chu Zalen phai mun meimei a hi nute 1000 val kisukhom ahin na. Mihem chu in terms of population a isim le 400, 500, 500 tama tama ahitan na. Aban le Laikiu kiu hilou Pholjang lang ahi kit in, Kangvai jang ahi kit in na. Hiche tabang hi ipi ti organize nabol uva na. Hiche tabang hi ipi ti pan nala uva hijat jat hi nasukhom jou thou, nasuhto jou ham tia hi nan sei kit thei diam? Amasapen in hiche tabang thu ahung gin phat tengle hin, eiho inpi a meeting akinei khom in, hiche phat le chun tohvai akikihom in, KSO in hiche abol ding, KW in hiche abol ding, ahilou ahile inpi in hiche abol ding tin tohvai akihom in, hiche jou tengle chun alhangpi in hilai lhanga KWU ho in minu ho insung a ahilou ahile khotina ho hi, amaho chun thu apeh uvin hichea chu muntina hi hung kikaikhom ahin, alhangpi a chu ikipatna pen u chu ahile inpi a kona thusah dungjuiya kichat ahin, hiche tabang kin ho lolhinna dinga chu inpi in thu ahin peh a, chujou tengle amun muna mopo ho in apanmun u amopohna ho ahin suhbulhit tengle hiche tabang ho kin thupi tah ti taute, hiche ho hi lolhing tah a kichai thei ahi. Chulai chun thudoh abana ni che be kit tin, KSO te role jong hi alen lheh jing in na. Tua hi KSO representative a ikihou hon hin, chulai kah lah hi KSO in ichan geiya na, mopohna nanei uva ichan geiya pan nala uvam tia nan sei tha pai kit thei diam? KSO role hi gal kipat til lai pat chun sei, ga kisei mai hen lang hile na, thil dang tamtah jong chun ana kiboipi nai jongle education matter, certificate ho ahilou ahile, boipina thei jat tamtah ana kiboipi hen lang hijongle, adehset a hin media lang a hin na, media narratives ti taute hi chu hi abuina ana kiboipi in, thingkho le malcha ho jong het diu ahi in, ban teng le KSO in media ahung lut, ahung pot ho hi, hichi tabang thu ahilou ahile, hichi tabang thu report, na report u phante ahilou ahile, hoitah a guide kibol ji ahi in, hichu ho, hichi chun ahung kiche, ahung kiche in hile, tuchung hichi tabang rally ho ding hi aum phat le, Inpi in toh vai ahin hop dungjui in, abang le ushers ho in kapang ji uvin, abang teng le, ga sei dingin vetsahna in jani lha pung 1 pung 2 lang chan in tunia placard isem ho chu, placard chu 5000 lang ahi in, hichi 5000 lang ho sese chu jani lha pung 2 pung 3 lang chan a chu ana kiboipi ahi in, hichi tabang chun pan ana kila jing in, media lang jing seh hilou a education, certificate ho aboi ahilou ahile chapang ijat ham khat college kai thei talou ding ho, school kai thei talou ding ho jong, maban asonna ding uvin akiboipi in, community school ti ho jong akiboipi in, KSO role gal a pat a chomlam tah kaga sei nai chu chu hinte. Kipa um lheh jing in, KSO role hi iga ve uvin ahile eiho society a hi youth wing inei sun tabang in aum jing in na. KSO hin mun jouse ahop tabang in kamu in, ga sei ding a chu galkap lang kisan in jong kani mu jap jap jin na, ga sei khat na hilou in, tuhin achaina ding a kahin doh nom chu nam mipi te na, as a KSO representative nam mipi te itobang a advice nape nom am ti nin seipeh kit thei nalai dem? Kiphat lam a um in advice chu hin, hilah ka ngehna nom chu ipi ham iti ahile, lamkai, chapang chacha kihi jongle KSO lamkai khat a kipan tah jeh chun, lhinglel lhahsamna mihing hina dol a chu lhinglel lhahsamna kinei ahi in, hinlah hichi tabang panmun chu kei kahina a jabol ding hilou in, apanmun chu, ipi ham jabol a, thu khat ahilou ahile, tohkhom ding, seikhom ding, sahkhom ding akiti teng le hin, ipi ham, ngailutna neitah a tohkhom, seikhom, sahkhom lang ho joh hi kibol hen lang, idem nom, iseisetna nom a um ahile, boi nang na chuti e, hiti hin bol ta hih in tin, social media, WhatsApp, Facebook ho a seilouvin na, ama koma chun hin kisei jing hen lang, office jong 24 into 7 tabang a kihong ahi in na. Suggestions pe nom, akilhei lele phat le hin, ilungthim hi ichan ham khat in, lunggel akigel man poi in. Ina ana um thim thim a lunggel nei ho hin khat veve teng le hin hung u hen lang, boi hichi hi ibol ding uva lom ahi tin suggestion nei hung pe jiu hen lang. Hichi chu kitongkhom ji hen lang hile, ipi ham, mipi umlou a, lamkai hi jong chu meaningless ahi in, chutabang ma a chu, mipi jong chu alamkai alhinlel ahile, alhinlel sa ahi in na. Chua chu, kithukhom apoimo dan kaga sei nom e. Chujou teng le, ipi ham KSO kin le dong ahilou ahile, Inpi in kin le dong anei teng le mipi ho thanom tah a ipan ho hi, kalunggil tah in mipi ho, adeh a nute ho chunga hin, kakipana asang dehset e. Kipa um e. Kei jong kakipah e. Tuchun nungah Gracie KSO langa pat in kihoulimna ini chai tauvin, amaho in nam ngailutna apanlah dan ho jouse jong ama kamchang tah in ini ja tauvin, tua hi hiche ground report hi ini vet jom jing peh kit nalai diu ahi. Tuhin aban ani jom pai utin, Thangting Area Chief Association a General Secretary Pu Samuel toh chomcha kihoulimna ani nei kit ute. Kipa um e, na phat manlu tah TC Network te neipeu. Kakipah e kei. Tuhin thudohna langin ani lut pai jing tin, janhi information kimu dan chu, Thangting Area Defence Committee ho thuso chomna, mipi jong tampi hung confuse ahin, mat le mat a, notification hung kikhel tabang in um in na. Chulai kah chu na mipi te anga hilchetna nahin bol thei pen dem? Amasan date 13 nia, sit-in protest, Kuki Women Union ho lamkaina ana kibolsah in, hichea chun Thangting Area Chief Session le, adang dang ho CSO lamkai ho chomkhat hi Thangting Area Chief Session Chairman pa in a katou khom na hile, kit a hi nupi ho touda sah taute ti khen hi toumun houlima kana bol uve hi. Ahinla, hiche dungjuia chu jania chu, pasal ho bou hi duty ding, numei ho duty talou ding. ti hi keiman kana het u chu ahin. Ahinla Lamka langa KIC a Kuki CSO seise in kihounan neiuvin, itou lou aphamo e ti ahin seilhah phat uva chu press release ahile, Langthang sunga Thangting area na huop sunga nute hon lang koi hijongle kiginga um ding, ahivang duty chu pohlou ding tia chu PR khat chu kana souvin. Ahinla thu kathah jah phat uvin hiche chu hilchetna thah kahin bol kit uvin, hijeh chun tunia hiche hi hung kibol ahin. Adeh a CSO lamkai ho, Kuki CSO lamkai hon ahin sei u chu ahile, tunia chulai Meitei ho hi tuni 19 hi akal niu ahin. Amaho akal, akal lou u chu thupi ahin. Buffer zone hi Kuki chate in buffer zone dignity hi respect akibol in na. Hijeh chun eiho jong tuni chana hi buffer zone khel louva, hoitah a hinkho kimang ahin, hijeh chun i buffer zone u hi political solution um tah a chu Meitei ho hung kal, hung kal lou thu chu, ka gat uve, ka gamsung ka ngailu uvin, ka gamsung u hi thu le la political movement government a ka thum u hi kimu ngasanga, ka galmi teu koima lut thei lou te ti hetsahna hi hahsa lheh jongle tia nupi ho hi muntin gamtina nupi ho hung kalsong ho, Kuki Women Union ahin, Kohur ho ahin, amaho lamkaina hi tunia hiche hi thah a organize hung kibol kit ahi ti chu chomcha kahin seinom hinte. Kipa ume, aban thudoh ana che be kit in Pu Samuel. Hiche hi Meitei te hin attempt hin bol kit u hen lang hile na, ichan geiya dinga Thangting area Kuki Chief Association hon pan nalah ding ham ti nan sei kit thei diam? Meitei te hin attempt hin bol kit u jongle Thangting area Chief Association chu Pathen jal in ka kiheto jing uvin, ka noi uva hin Area Defence Committee ka nei uvin na. Area Defence ho hi, amaho hi ima jousea information la dinga ka ngansei u hin, amahon thu hin pe dungjui uva chu, hiti khati tile eiho CSO lamkai lang ho toh kiheto a, keihon ka chang vang hilouvin na. As district CSO lamkai jouse toh kitho a, Meitei vang chu ahithei chana lutsah lou dinga chu Chief Association ho hi alert tah a kium jing ahi ti chu ka chomcha mipi het dia kahin seinom hinte. Achaina dingin thu khat ka doh nom in na. Chulai a kahin doh nom pen chu, Kuki Chief Association representative khat nahi tan na. Thangting area dinga, hiche hi eiho kivaipohna dinga chu alen pen loi ahi tan. Chulai a kahin doh nom pen chu tuchung i dal pen u separate administration, i movement pen u hi nangma point of view a ipi ti namu am ti hi nam mipi tianga nan seilhah kit thei diam? Chulai thu hi asei chu hahsan hijongle, i kipat uva pat a hi, eiho movement hi mipi jouse hin tu chunga hi separate administration in the form of union territory na, with legislature i tiu ahi. Hiche mipi jouse hin hiche kitup ma kidinpi ahi jeh hin, haosa lamkai khat hina jal in ken jong hiche hi government a talks bol ho jat chom chom um jongle, KNO lang hiu hen lang, ahilou ahile, tua eiho KZC. KZC lang ho hijongle, amahon tamang talks a diu hi mipi in, amaho thaset diu le mipi hi support jing ding ahi. Haosa hin mipi hi tilkhou jing ding, i lamkai ho thaset jongle mu teitei ding hi Chief Association lamkai khat hina chu kikhelna khat, changing khat, ahilou ahile separate administration, legislature hijongle kikhelna, Meitei toh chengkhom kit ding vang chu Chief Association chutah le buffer zone alhang, adih sana lai lhanga cheng haosa chun amaho toh umkhom kit ding vang chu apumdatna kidat thei talou ahin, hijeh chun lhang sunga mipi ho jousen jong igel diu katahsan in, hijeh chun haosa ho jong akipang jingin, mipi ho jong thase pou hite, i lamkai ho jong kineppi, inei nau chunga kinem jing u hitin, imu tah uva lungthase louhel a pangkhom jing dingin kahin temnom kit nalai uvin ahi. Kipa ume. Nge, kem ka kipa e. Tua ihin kihoupiu hi, injo a ini seima bang uva, Thangting Area Kuki Chief Association a General Secretary ahin, aman jong tuchung current i movement pen u hi ichan geiya ngaisanga, ichan geiya khohsah ham, ahilouleh ichan geiya lang area sese a hi organize abol uva, ache niseh uleh hitia hi pan alah jing ahin, ama toh jong kakimuto lhonin, ahivangin tuni bouseh hin talk show kabol uvin, ti hi TC Network ground report hi ini vet jom jing peh kit nalai diu ahi. Ule, ule, nanga sa ko no tam. Enge. Mei ho, khomo thei ve se na. Kichan khan he. Mei ho. Taijang te jong nung ham mo. Tuhin Haosabung kalhung uvin, Khosabung a pat in kache suh kit uvin, Kangathel ahitan, anoi chat khu Moirang ahi jingin, hiche hi gal kipat a pat a lai mun hi koiman aphah kha lou ahin, tua hi normalcy themkhat ahung um dom phat na hi, lai mun hi kaga pha jou uvin, chulai Khosabung Area Defence Committee ho lamkaina in kaga pha jou uvin, imu ma bang uvin lampi hitia hi asun ajan a kikhah jing ahin, no entry, no exit ti type ma kibol jing ahin, avel a jong hin sepai ho, Indian sepai ho dimset in amaho lim vang hi akikap thei pon, chulai hi tuchan geiya hitia hi kikhah jing nalai hin, chulai mun hi ini het diu khat chu history tampi akisem doh tan, iga het thei ding khat u chu lai lah hi ana kikap to uva, eimi ho jong, eimi volunteer ho jong nasatah a ini chan u ahitan, amaho lang jong chutabang ma chu nasatah a amite u ana chan u ahin, chulai lah hi koima moh lut thei thei lou, tuni khoa hi Khosabung Area Defence Committee ho toh kakilhon lut uva lai mun a hi kaga vat thei u ahin. Ipi jeh ham itile, tuni kho hi nute in duty apoh niu ahilou le, dharna apoh ni, dharna tou niu ahin, date 13 nia chu hiche Khosabung a jong tou u ahin, tuni kho hin Khosabung kaga lhung uvin ahile, nute dharna tou ahilou le, nute in dharna atou lou phat uva hi, chulai Khosabung frontline hi itobang hitam ti hi vatlhahna iga nei diu ahin tin, tuhin Khosabung kalhung nalai uvin, injo phat le volunteer ho, commander ho toh jong kihoulimna hung kinei intin, aban le avel lah ho hi tuni khoa dinga history ahitan, eimite tampi in long ini chan na lah u jong ahin, lai mun a hi nasatah a kikaptona ana chelha jing ahi ti chu hetsahna kahin nei hin tin, tuhin themkhat khat in hoilai lai mun a ipi titi hinkho ini man mo a, hoilai lai mun a firing ana chelha a, hoilai lai mun a bomb chu ham ti ho chu volunteer commander pa toh kihoulimna inei phat u le, ama in detail tah a in hilchen diu ahi nalai ti chu hetsahna kahin nei kit ahi e. चार है, चार। नीचे चार, डिफेंस कमेटी चार। Tuhin Khosabung Area Defence Commander Pu Leilin toh chomcha kihoulimna ana nei utin, chulanga hin jou langa ini vet tabang u chu ahipon, hiche Khosabung area hi nute in tuni mass protest against forced attempt to enter the Kuki land kiti topic mongcha ground report in bol u ahin, tuni kho hin Khosabung iga lut uvin ahile, Khosabung a hi nute atou, ahilou le dharna tou aumlou phat na hi frontline lang joh hi ga kiche ngal ngal tia frontline lang joh in vet diu hin tin, hin joh a in vet nau jong chu frontline lam leina hin, hijongle chulai hi eiho a dinga history ahi tah dan dan chu, tuni kho hin normalcy themkhat ahung um tan, chulai lah chan hi ga kipha jou ahin, anoi chat khu Meitei te gam ahi tan, ga het thei dinga chu apong ho a jong hi masanga chu Meitei te ana um ahin, tuni kho hin SSB ho na, SSB ho atou tauvin, chijeh a hi eiho jong frontline lang chan, Meitei te touna chan lah ga kipha thei tai ti chu hetsahna kahin nei hin tin, kipa ume, na phat man u tah ti sin u tin ipi u sa len. Kipa ume. Thudohna ana che jing tin, tuni masanga toh chun, masanga chu 29 August hilam na hung kikap patna chu. 29 August hi a 31, 32 lang chan hung che hin na. Akikaptona mun chu lai lah hi jing in, lai lah chan hi ga sei dinga chu eimi galhang tah tah jong chu lut jou lou hin na. Tunin eiho jong nomtah in itouvin ikihoulim thei tauvin. Tuni khoa hi hiche Khosabung Area Defence Committee ho hin duty na poh talou ham ti jong nan sei thei diam? Tu le tu dinmun a hi vang chu duty vang chu bunker a um ding hi sepai hon na. Nasatah mai in eikham uvin. Hiche chun PR um toh kilhon a hi, keihon vang chu volunteer ho hi khatcha jong in langa kasol pouvin. Tuhin khosunga manchah ho toh kakoi khom uvin. Tua hi koimacha vang in langa kisol lou. Khosunga, kho som le KDC huop sunga hi kho 19 kivaipohna, kivaihopna sung ahi jeh chun, mess post hi 12 vel aumin, hiche mess post a hin tua eiho KVV ho hi mi 10, mi nga tin ka koi khen uvin, hiche a hi manchah ho toh abon uvin tuhin aum kim nalai uve. Tin chu duty vang akipapoi hijongle, numei chapang ho, tin le nunao chapang lungmonna dingin KVV ho hi kitup tah in akikoi jing nalai e. Akhutia hi lana, laimun pen hi nalut thei jiuvam nidanga chun nansei thei dem? Tua i umnau hi vang chu kilut thei lou ahin, ajeh chu amaho tua i umnau va hi lam nga i che ahile amaho bunker hi jeng hitan na. Kilut jong kilut thei lou ahin, chuteng le eiho hin chilang asah lang le ma khu line kikai a bunker. Hiche line a chu tai kiteng bit jeng hin na. Amaho, eiho dinga vang chu chance umlou hi, chilai tah dinga vang chu. Lut jong kilut thei lou, bunker i jot dinga jongle guh thim thim a na. Ana kilut jeh a. Ajeh chu kinai val val jeng hitan na. Hijeh a hi kilut jong kilut thei lou, che jong kiche thei lou ahi. Past history themkhat i ga sei hon in na. Akhutia hile past history a akikaptona la um mun ahi jong akitin na, lai lai hi bomb chuhna mun ahilou le Meitei te panna kom chan ahitan na. Lai lai hi hoilai lai a Meitei te ni pansa na. Iti in i kikapto ham ti chu, chilai Khousabung Area Defence Committee Commander nahina dol a ima jouse hi each and corner a hi exact a nahet ding ka tahsan in na. Chilai la hi themkhat nan hilchen thei dem? Hil vang chu kihilchen hen, tu gal kipat til a chu keiho Khousabung area jong hi kana genthei uvin ti chu, hahsatna gentheina jat chom chom, tin le manchah ho imacha ana kinei poi. Ahinla, chilai firing lai tah chun ga mu thei ding le ga del thei ding, keiho pohna hi alen in na. Hijeh chu Chingphei a pat a khu, Chingphei a khung kipat le, chai phei hung kipan phei a tua i umnau. Hiche lai hi, Chingphei a khu pung 8, pung 4 vel le, pung 4, 4:30 AM vel le hung kipat le, chai hung phei, hung phei, hung phei a, nilhah lang pung 4 vel le, hiche lai hi hung kilhung ji ahin. Chuphat teng le hin mipi hi nasatah mai in akilungling lau jin. Teng le, hiche firing lai tah chu Churachandpur langa kon a jong bunker a VV ho ajamdoh tauve ti thu ana um in na. Ahi chu jam chu akijamdoh poi. Hijongle, isei ma bang in manchah jong kinei lhom, ahilou le kinei lou ahi jeh chun amaho bomb ho chu nasatah mai in ahung chu jin, ipi ham, eiho dinga vang chu danger. Ahivanga chu kijam deh lou ahi. Chi Khousabung area mun mong mong a hi long ijat ichan tah uvam ti nan sei kit thei dem? Khousabung area hi vang chu kahet khel lou ahile, mi nga, long nga tobang hi vang chu chan ding un ka tahsan e. Akhutia hile aban thudoh ni che be pai kit tin, chilai la in kisa ho hi na. Masanga chu Meitei te pansa ham ahilou le koi ni pansa ham ti nan sei thei dem? Nge. Chilai hi kichat um pen chu. Tu i ga sei nau in jo a ka sei tan. Chilai isa khu i mai le, chilai hi amaho pansa hi vin. Jingkah khat hi 28, iti, a date vang chu kahe tapon, chilai hi suhtheng ni kati uvin keiho ka che suh uvin ahile, amaho hi tamthim tah mi 300, 300, 400 vel hi amaho hi mai nei in ahung kitol tou uvin na. Eiho samsa ho hi mi nga mi gup bou aum in, chule VV ho hi 20 ho vel ka kisulhing uvin ahile. Ahile chua hin amaho hi chilai in a, chutin le chilai ga neokhat in kikah ho hi vadung ho, kotong ho um in, amaho chilai ho pansa hi uvin. Eiho samsa ho jong chilai vel hin ache suh uvin na. Chilai hi suhtheng ding kati uva ahile, ka jou pouvin. Ahile chua hi kahung kibek doh kit uvin ahile, neokhat kahung tam phat chun kabol kit uvin ahile. Hiche jingkah vang chu Pathen lungsetna jal a chu amaho hi, keiho hi kipan nailou ti ding mai in tin hijongle, themkhat khat kahin bol pat uva hin amaho hi mi thum mi li tobang hi sahlanga mobile team ti ding ham, dulbin ho ahin vet nau chun information kimu mi li mi nga kijon suh tai tia chun keiho hi thakhat a kamo del jeng u hin na. Ka del phat uva hin amaho hi amo jam uvin chule sepai hon ahin khen kit uvin. Ti chu, hiche lai hi amaho hi pansat nau hin danger mong mong hi e. Tu le tua hi in jo a isei hon banga hi, amaho hi lai lai hi thengsel dan u ta chu na. Tu le tua hi vang chu thengsel a vang chu kihe ahi. Hijeh chu muvanlai jong check kibol jing ahin na. Tin le amaho hi sepai ho toh jong kihou jing, kidong jing ahin, amaho vang khatcha um tapoi ti thu vang chu tu chan a hi vang thu kimu. Chilai gal lai tah chu kahung u le lai a, chi bil, lai a in khu na, green color pen khu tin khu, chilai a khu pansa dan in kani vedoh jiuvin na. Chilai a khu ni kisi dan mong mong ham iti ham? Henge, chilai khu PR um masang chan, aum masang chana chu laiya um pansa uvem iti? PR um masang a chu lai hi khatvei aum jing uvin Meitei khat asan hoi na. Tengle commando toh kitho hiuvin amaho hi aum jing uvin. PR um masang chana chu keiho muvanlai kavet jiu hin, bol ding akiti ji vangin hinla Center Force hon ajahda ji chun kibol jou pon nan. Tun jong chu kaginmo ji nalai um ding vang na. Commando ho. Tua hi um ding ana ginmo nalai na. Ginmo e. Na, khuti le naicha cha i umkhom jing u tina tai le na. Nge naicha cha vang ki umkhom dan a ki um tai. Inge, khutia hile, chilai area commander khat hina dolin, tuni kho hi gasei dingin Zalen phai nute touvin na. Abang le, Kangvai hi kit in, Phojang hi kit in touvin na. Hiche hi iga ve uvin ahile, Hausabung area hi Meitei te toh kinai na pin tabang in kamu in aban le, most danger point in kamu in na. Ipi jeh a nute natousah lou ham, tuni hi nangho joh nakigon ham tiang nansei kit thei dem? Henge, chuvang hi chu thengtah sei dingin, nute ho chu adihtah sei dingin Center Force ho tin hile vang na. Nute ho hi akipoimo sah in tuhin, asan ho imelmate mong mong hung kal ding ahi ti thulhuh pham kimu dungjui a hivang chu numei ho hivang kisugenthei nom lou hi. Tengle janlhah thupi akinei na. Samsa ho hi in, tengle VV ho hi in, hoiten kigontupna kinei in, tengle insung a thaldom thei jouse koima potdoh lou dingin na. Thulhuhna thugahna kinei in. Tia hi Hausabung Area Defence noiya committee jouse vang chu office muna kisuhto ding, muvanlai toh thua noilang vet jing jing ding. Hichea chu information akimu thei na hile, dop thei thei dop ma, chilai a hung kal got na hivang chu huhtan ding le tintan ding hivang chu tin le ha panga kitho hi. Kipa um kasa lheh jingin, lamkai len len thupeh hijongle na idea na decision u hi na, nute suboi lou ding, aban le nute victim sah lou ding ti hi na lunggel u hin, pasal lunggel ding mong ahin na, tah chapa i kitia hile hiti joh a chu nga jing ding hin, kei lungdei lampang tah jong nasei kha in, aban le kei lungdei lampang tah jong nabol doh kha uvin, mi tampin ma mai thei hin na, hijongle thutah ka lunggel kasei mi mi hin, keima personal opinion ahin, koima lamkai kadehna jong eideh pon na, nanghon kahung lut uvin ahile, keiho gel dan a chu date 13 nia tabang a chu nute tampi atin ding a um dem katiu le, kahung lut u le akhali bat phat na hi, hichan gei ground report bol a hung kihung a na, chilang noi lang jong, ahilou le, front line lang jong gavat lhah ding tia chu Hausabung Area Defence Committee ho chu kahin suboi u nahin, kipa um lheh jingin na phat manlu tah TC Network te neipeh jal in. Tuhin, hiche TC Network ground report hi achaina hitan, achaina Hausabung a hi, tuni kho a hi nute koima dharna tou umlou ahin, mun dang dang vang chu nute in agat jing uvin, nuten jong toh ngai tah in, khothing a insung a mi khat cheh in pan ala jing uve ti chu ini vesoh kei tauvin, hiche TC Network ground report ve jouse avel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, kei phat hichan chu ahitai.